Cześć, witajcie, jestem Ryczko, witajcie w kolejnym odcinku z gry Valhalla na naszym kanale. Właśnie jesteśmy już pod misją, nawet cutscenka się rozpoczęła. Tego nie zamierzałem, ale no trudno. Rozpoczynamy. Znowu ty, cześć Loki. Underestimated the heft of your balls, Oathbreaker. You dare show your face. Oathbreaker, I did to you what you did to my son. This is only fair. And Sutunga, what of him? Don't blame me for your own lack of character. You stole the mead. For the safety of my people, Loki. For Aesir, for Vanir, for all of Asgard. But not for Jotnar. Not for me. You let the Jotnar into Asgard. So many dead, all so you could smuggle in your son. He was not safe here. They knew what he was and knew what he would become. Just as you do. I swore to you I would not harm him. That is the truth. That is the truth now. But how it will gnaw at you, knowing that to kill my son will undo your doom. Release him, Harvey. Release Fenrir, or I swear I will kill you, here and now. You are out of favors, Trickster. You're welcome to try. No tak, on też jest Jotunem. Why wait till Ragnarok when you can die now? No quarter this time, Loki! You have gone too far! I will feed your corpse to Fenrir. To już wiemy też czemu Basim. Po skończeniu tego wątku, to chyba ostatnia misja, powiem wam o co chodziło z Basimem i tak dalej. Będzie 20 minut mojego pierdzielenia o co chodziło. Let's see if you fight as well as you lie! Ej, mocno jest. Curse you, Loki! We were like brothers once! A, ty nie robisz to samo co tamten, zamieniam się w lód, muszę podbiec do ognia. You might be the strongest, but I was ever the quicker one. You meant to have me killed! You Zebrałem meant to moc. have me killed! I will never forgive that. No. Zemsta nie do końca wyszła. Are you finished? Curse you, Harvey. Your own distrust has undone you. Now go. And do not show your face again. I cannot be other than who I am. All this was fated. All this will happen again. But you will not be here to see it. Do not be so sure of that. The game is not over. The game is never over. I ma rację. Gra się nigdy nie skończy. Gra będzie powtarzana w kółko. Później jako Basim. No. Kolejne drzewko skończone. Skończyliśmy wszystkie te tutaj żółte, a zostało nam teraz tylko tutaj się pomalutku rozwijać. Tu damy punkcik. I tu damy punkcik. So who knows what mischief. But I will not see him again soon. I te nagrania wtedy mają sens. Dobra, nie będę wam na razie mówił o co mi dalej chodzi. Poczekamy na koniec wątku. Idziemy teraz tu. Mieliśmy się tu spotkać z studni Mimir. Czy jakoś tak?
The probabilities lead us here. The calculations give us hope. Speaking To with jest ta someone? kula. Do you have the mead? I do. Must I drink it now? Not yet. For once you drink, your Hugur will take flight and be ever fixed. Drink only when the hour of your death approaches. Then why are we here? When Ragnarok has come and gone, this place will remain. Remain and remember. Wise Mimir, keeper of the well, give me your counsel. You who seek immortality may find it within these waters. But there is a price. As always. The mead is not magic alone. It requires the sacred waters of Mimir's well to ferment into its final state. Before you take these waters, you must infuse them with the blood of the Aesir. To remember you, it must know you. Surrender a part of yourself to the waters that nourish the World Tree. Only then will you have that which you desire. Gunlother warned of chaos and change. I would know the cost. Aesir blood will infuse this water, and the poor humans of Midgard will be forever altered. What happens then? None can say. This is what the others feared. But then they always cared overmuch for vermin. And if I make this sacrifice, what then? While death and ruin rage all around, the World Tree will keep you. Your body will die, but your Hugur will live on here. In time, you will be born anew, into a new world birthed from the ashes of the old. Do you vouch for this strangeness? I must believe it, for there is one I love dearly who depends upon it. And there is no other way. None. It seems I have no choice. You never did. How much would you sacrifice to be freed of fate's shackles? Would you give your tongue, your hand, your sight? I would give all that and more. Oddasz swój. A piękne oko. It is done. The sacrifice has been made. Whosoever drinks of the mead, the World Tree will remember them. And you? What is your sacrifice? My liberty. Suttungr and Gunlother will not forgive this trespass. They will hunt me now to the edges of the Nine Worlds. What are they to you? We ruled together for a time, a noble triad, as father, mother, and the sacred voice. 6 times we tried to blunt the fangs of Ragnarok, and 6 times we failed. The mead was our 7th. But they feared how it might change the humans for the worse, so they locked it away and banished me from Utgardr. By your efforts, you have returned to me what is mine. The ashes of my husband. He made his own sacrifice for knowledge. With a few changes to this mead, I may undo old sorrows. Do as you will. I've had my fill of this cursed realm. Right mind, heart's ease. Beloved, I will not fail you again.
is done. Now to Asgard to save my people. Muszę tu dojść, czy muszę obudzić się? Opuść Jotunheim. Czyli muszę się obudzić, pobudka. Powiem tak. To zaczyna nabierać sens duży. Zobaczymy jeszcze zakończenie, bo z tego co wiem chyba będzie jedna albo jeszcze dwie misje w Asgardzie. Mimo, że to wątek Jotunheimu. Z tego co ja wiem. I wtedy będę mógł odpowiedzieć na te same pytania, które mi zadaję od dawna i mieć już wtedy 100% pewność, bo miałem podejrzenie od prawie początku gry. One się coraz bardziej były pewne. Pod koniec gry, w sumie pod tego spotkania z Basimem, byłem już tak na 90% pewien. Przez ten wątek Asgardu już tak prawie na 100. I teraz jak ten Jotunheim, to co ja zakładam się spełni, to będę na 100% pewien, o co chodziło z Eivorem, Basimem, Sigurdem. Ja będę mógł wam to też wytłumaczyć. Bo przez mitologię też wiedziałem, co się stanie, tak pira z drzwi, ale nie do końca, dlatego teraz czekamy. Ach, cześć Eivorek, mój. Tak samo jak Odyn. Oko rozwalone. Ale nie do końca, bo ty je jeszcze masz. A Odyn nie. Czyli Havi. Dobra. No. Come, settle your mind and tell me what you have seen. Strange things, Volka. I'm learning much and seeing more than my mind can understand. Go on. In Jotunheim, I sought and found a mead of incredible power. It promised a strange effect. To drink it would deliver me from death, shield me from the destruction of Ragnarok. By this mead, I hope to live beyond my own death, well into the future. Fascinating. Was that your final vision? They have not ended, not yet. Something compels me to return to Asgard. The elixir is ready when you are. W głębi siebie. Nawet Eivor chyba dochodzi do tego co ja. Kolejne 2 punkty mocy. Okowy losu. Zostało nam 12 minut. Po raz pierwszy widzę, że się tu mogę rozglądać. Ruszamy na Asgard. Mit się musi spełnić. Z dodatkami bądź, ale do tego musiało dojść. I pewnie zaraz dojdzie. W Asgardzie panuje mrok. Wieża Heimdalla.
The Nornir told me you'd be here. The cord is forged. Gleipnir, I call it. I'll wager there's a good story behind that wound. A tale for another time. Thank you for this. When you bind the beast, spare no loose ends. The cord will stretch or shrink to fit your needs. How tightly will it hold? The beast may resist. The more you tighten the cord, the stronger it will hold and the greater it will hurt, till the beast is rooted to the ground. Thank you, Ivaldi. You may go. You mean from Asgard, do you not? My debt to you is paid in full? Yes, as promised. Thank you, Harvey. I did not expect you to remember. Where will you go next? Under the mountains of Svartalfheim. Our mountains. To free the Earth's riches. For this is what I know best. Wypuszczam ci Ivaldi na wolność. Ech. Depnir. Rozdajmy punkty umiejętności na to drzewko i no co? Ruszymy dalej. 3 punkty i ta część zostanie skończona. Jeszcze trochę i skończymy już drugą część drzewa następna. To jest tak pochodne. O. Dobra, nie zdechnę. Chcę skoczyć do końca. O. A mogłem skoczyć normalnie. To się męczę. Żeby była łatwiejsza droga, ale tak będzie mi najwygodniej. Bo jest tyle po prostu, płyniemy sobie tam. Jest około kilka minut płynięcia. Ale teraz to już rozumiem w miarę sens. Teraz zobaczymy, co to będzie. Porozmawiaj z Tyrem. Ech. Zdałem to w ogóle 8 minut czasu antenowego. Plus ja mogę nam przedłużyć to jeszcze dyszkę, chociaż nie wiem, czy też dam radę, bo bądź co też... Fajnie jest tak, że piekę teraz w piekarniku lasagne i muszę też jej pilnować, tak i tak dalej, ale... Tak w ogóle bardziej się przyjdzie. Z której strony mamy to przypłynąć? Chyba, czyli całą wyspę musimy opłynąć. Jakby. No, gra chyba raczej przewidywała, że my się udamy po prostu stąd szybką podróżą. Prościej by było, ale to wychodzi krótsza droga w praktyce. Ech, prawie na miejscu. Zaraz będziemy tutaj sobie normalnie podejść i będzie dobrze. Cast about this land, my friend. Tutaj zaraz też jest, właśnie na to patrzymy, to jest normalna ścieżka do tego punktu, do którego się mamy udać. Tyr! Are you near? Jest pewnie. A propos żarcia. Trzeba się odregenerować. Bądź co bądź, chyba gra mi nie bez powodu daje to jedzenie. Wiecie? Tak na logikę. Jak
Jak mi coś daje, to oznacza, że to się albo przyda, albo przyda. Nie mam w ogóle tych punktów. Metrów. Harvey, you're a balm to my eyes. What happened to yours? A sacrifice for something greater. Is the wolf nearby? Yes, but he's grown. I have kept him company, but he's consumed by a sadness I cannot understand. Regrettable, but necessary. I knew from the start this wolf brought ill tidings. From the start, it was a kind creature. But our mistrust and cruelty have robbed the poor wolf of its sweetness and life. Would it be a kindness to kill it, then? We are past the time for such mercy. This wolf has power now that would test our strengths combined. I fear he is possessed of a power that renders him ever-living. Then we will offer him a different fate. This cord is unbreakable. You must convince him to wear it. It will act as a leash, whose magic will signal that he is safely secured. An assurance to the Aesir who fear him. A beacon, that is all. No harm will befall the poor Fenrir. Fenrir, yes. You know the creature's name. Did Loki tell you? He did. It is a fine name. Yes. Dweller of the Fens. An apt name for his current fate. Fenrir! A good word has come! Leave me. I wish you well, Great Wolf. But a fear still hangs over Asgard. The Aesir worry about your growing size and strength. Do they now? And what do they have to be afraid of? Old friend. Harvey brings a collar fashioned by the dwarves. A beacon. That we may track from a distance to know where you roam. Wear this, and you may live and thrive in Asgard, without worry. I smell something sour. Wear the collar! Or return to Jotunheimer. There's no third way. Son of Loki, have I not treated you with kindness? We are bonded, you and I. And as I trust my king, so you may trust me. Open your mouth. As a pledge of faith, you may take my hand if I am untrue. Fair. Be swift, Harvey. No to... Pamiętam ten mi, to nie mówiłem jeszcze, gdy był malutki Fenrir. It burns. Harvey? Lies. Unbind him! Harvey! Here you stay, Fen Dweller! Radził, tak jak było powiedziane. Miał wrócić. Here you die. Deceiver. Brothers will fight one another, kill one another. You speak in riddles. The home of the gods turns red. Red with gore.
dam nam dodatkowy czas wynoszący na ten moment 4 minuty. Może się wygrobimy, ewentualnie jeszcze nam dychę mogę dodać. Cześć, Rinku. Storms, an age of war. Where did you hear these words of prophecy? Okej, chodź ten. Ja się ciebie nie boję. Dobra, nie spodziewa. Comes the second great sorrow, when the Harvey goes to fight the wolf. How do you know these things? This is the tale I tell myself each night in the cold and dark, before I sleep and dream of tasting your flesh. Fenrir. Wiem, że to jest na mnie.
Random, jeszcze jedna tylko misja. Oszukać przeznaczenie. Chyba ostatnia, chociaż nie wiem. Ale dobrze, to co, będziemy kończyć ten film. To byłoby na tyle. Ja byłem Ryczką. Na razie, no i cześć. Pa, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Valhalla. Pa.